Balita Sports. Maupay na adlaw, Mayorga. Waray palara an Team Mallorca ha ira syahan, namulay ha best of three semifinals kontra han Team Tanauan ha final score nga 93-75. Ha pagtikang han first quarter, pabulos-bulos nga puntos an ginhimo han Mallorca ngan Tanauan. Nagpauran han iya mga jump shots hi Anthony Caidoy. Pero ginamit han Tanauan an ira height advantage para makakuha hin mga puntos ha ilarom han basket. Natapos an first quarter ha score na 28-16 pabor ha Tanauan. Ha second quarter, nag-full court press an Tanauan. Umabot ha 18 an lamang. Dinhi, naka-back-to-back 3 points hi Brix Inopia, kabulig an mga long jumpers ni Joen Shia ngan penetrations ni Nelvin Cordial. Imnubos an lamang ha 15 puntos ngan natapos an second quarter ha score na 53-38 pabor ha Tanauan. Ha third quarter liwat, sunod-sunod na fast breaks an ginhimo han Tanauan, rason para umabot ha 20 an ira lamang. Damo na 3-point attempt an ginhimo han Mallorca, pero waray nagmalinampuson. Nakapuntos nganhi an Mallorca pinaagi hin mga free throws nira Shia ngan Cordial. Natapos an third quarter ha score na 74-54 pabor la gihap ha Tanauan. Ha last quarter, nagpabaton-baton hira Jonard Pestilos ngan Vitualia han ira mga 3 points. Nagbuligay gihap hira Caidoy ngan Inopia ngan imnubos an lamang ha 14. Dayon nag-time out an Tanauan ngan ha pagbalik, sagunson na naman na puntos an ira ginhimo. Natapos an mulay ha final score na 93-75 pabor ha Tanauan. Buwas liwat na adlaw, Setyembre 1, 2023, pagbubuhaton an Game 2 han Mallorca ngan Tanauan ha alas 5 hit kulop. Iginpakita yana na gab-i han Tanauan kun kay ano waray pa hira perdi ha mulay dinhi ha Lolita Cup. Pero mga taga-Mayorga, ayaw kawarayi paglaom. An positive side hit kapirdi, amo an may-ada kita nababaroan. Sanglit, ato Team Mallorca. An mga Mayorgueños proud na proud ha iyo. Para han mga balita ha iyo nadapit, pwede makipagsumpayan ha amon, pinaagi ha amon Messenger. Pwede niyo ipadara an pictures o video, ngan amon ito igbabalita ha aton mga igkasi taga-Mayorga. Madamo na salamat, ngan maupay na adlaw ha aton natanan.